Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. fotokoza ndi kuwunika chimene chachitika mdziko lino, imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima pa ngozi ya ndege yomwe yachitika dzulo mchigawo chakumpoto. Ngozi imeneyi watsimikiza ndi President Lazarus Chakwera pamene anayankhula ku mtundu wa Malawi maola angapo apitawo. Pano ndili ndi wapampando wa bungwe lija limamenyera ufulu wa anthu kapena kuti mgwirizano wa mabungwe amene amamenyera ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition HRDC awanda Gift Trappens. Trappens, nkhani imene yachitikayi ya imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ngati a HRDC ndaona mwatulutsa kalata, mukutinje? Zoona ndithu kuti tatulutsa chikalata chimenechi chifukwa ndife okhudzidwa ndi imfa imeneyi. Ndi imfa ndithu imene ikutiluliritsa Malawi aliyense ndithu ndiolira chifukwa chakuti Chilima komanso ndi abale amene aonekeranso ngozi imeneyi ndithu ndi anthu oti anali ndi ukadaulo osiyanasiyana umene amapanga contribute ku dziko makamaka mu nkhani ya democracy komanso nkhani ya chitetezo ndi nkhani zosiyanasiyana. Ndiye ngati dziko ndithu sitikumvetsa kuti kodi zachitika motero chifukwa chani. Chifukwa chake ndithu ifeyo tikulira ndi Amalawi limodzi chifukwa taluza ndithu miyoyo imene ndithu timayidalira njira zosiyanasiyana. Ndiye mukalata mwanu mwatinso mukufuna kuti pachitike kafukufuku? Enzoona ndithu kuti tikufuna ndithu kuti boma mwina likhazikitse ndondomeko imene yakafukufuku. Amalawi ambiri ndithu afuna adziwe. Inu tili pangozi ndithu komano chofunikanso ndikuti mwina kafukufuku ndithu apange kaya inquiry, commission of inquiry kaya akhazikitsa motani, komano ifeyo ndithu timafuna kuti mwina afufuze bwinobwino kuti chinachitika ndi chani. Cholinga ndithu kuti ndithu Amalawi adziwe bwinobwino chifukwa chakuti information maziwa masiku ano ikumabwera yosiyanasiyana, komano ifeyo ngati mabungwe tinakakunda kuti ndithu boma lipange kafukufuku amene. ngati mabungwe Chilima mudzakumbukira bwanji? Ifeyo ndithu Chilima tikuwakumbukira mu njira zosiyanasiyana makamaka pa ukadaulo wawo pa nkhani ya democracy. Ifeyo timaphunzira zinthu zambiri kudzera ndithu kunzeru zawo pa nkhani ya democracy. Malawi akudziwa bwino mene ma elections sanayende bwino 2019 2020 ndithu anayima mosaopa kumenyera ufulu oti Amalawi azitha kusankha atsogoleri amene akuafuna, komanso ni munthu oti anali ndi mtima odzichepetsa. Ni munthu oti amacheza ndi ena mwina aliyense mosatengera kuti munthuyo ndi otani. Ndiye chifukwa chake mukuona ndithu kuti ngati dziko lonse ndithu ladzidzimuka chifukwa kuti ndithu anali munthu wa nzeru zake komanso amadziwa ntchito. Aninso chimodzi chachikulu anali munthu olimbikira kwambiri pachina chilichonse chimene ndithu angapatsidwe. Ndiye ifeyo ndithu tikulira kwambiri kuti tata ya kholo ndithu ya democracy mdzikomo. Uthenga wanu kwa Malawi pa nthawi imeneyi yovutayi ndi oti chani? Kwa Malawi wonse ndiyo kuti ndithu tiyeni tigwirane manja kuti tilire ndithu atsogoleri amene tataya pa ngozi imene ya dzidzidzi. Nga Malawi ndithu tiyeni tipitirize kupemphera chifukwa mwina
ni mulungu amene akudziwa kuti ndithu tikhale ndi ngozi imeneyi. Komano ndi nthawi ino ndithu yoti tigwirane manja, tikutane pa nkhani ya ngozi imeneyi. Chinthu chachikulu chimene chachitika mdziko muno, kutsimikizika kwa imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima pa ngozi ya ndege imene yachitika ku chigawo cha kumpoto dzulo. Zimenezi watsimikiza ndi mtsogoleri wa dziko lino masanawa pamene amalankhula ku mtundu wa Malawi, ndege imeneyi itasowa kuyambira dzulo. Pa dzina langa ndi Madalitso Phiri, ndipo pali ndi patsopano ndili ndi mmodzi mwa anthu amene amatsata bwino za malamulo, lawyer Sylvester Ayuba James. Sylvester Ayuba James, ndakulandirani. Chinthu chimene mwachitenga pa chimene chachitikachi tingati ndi chani? Tiyambire pamenepo. Well, susolovuta kwambiri. I think ndingonena kuti mmene ndikusowa ino kuti palichitikira ngozi ngati dziko, ngozi yatigwera, and mina ngati dziko tiphunzirapo, tipeza nthawi yodziunika kuti mina kuti ziliku zimene zikanachitika kuti ngozi tikanayipewa zikanakhala choncho, kapena ina inali ngozi chabe yosapeweka. Komano chimene ndinganena kuti yatigwera ngozi ngati dziko, imene pakali pano sitingathe kunena kuti chinagwira ndi chani, kapena tikanapewa ziti zikanakhala bwanji. So tinguiona ngati ngozi basi, kuti mmene machitikira ngozi yafuna kuchitika ngati dziko, ngozi yatigwera. Tikambeza pa mwalira anthu ena, anthu onse ndi 10, koma tikambeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima, ndi kutaya kwa mtundu wanji kumene dziko lino lataya potaya mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene? Ndikutaya kwakukulu kunena kuti mwina pakali pano, mwina sopalapita nthawi zizativuta kufanizira kuti taluza kochuluka bwanji pa zifukwa zambirimbiri. Pa zifukwa zona kuti 1 mukayang'ana Achilima anali munthu wachichepere ndithu. I think anali kuti angokwanisa kumene zaka 50 kani 51, nde anali munthu kuti wachichepere, nde akapita ngati mulamuliro mmene unalili muchotika ku cabinet pa upresident mmene amakhalira ndali kakwera, amayimira gawo la maganizo achichepere, kapena kuti kuyimira zimene ifanyamata amene tingafuni. Komanso Achilima anali munthu anali ndi energy yambiri, anali ndi mphamvu zambiri ifanana wanyamata, kotero kuti mwina tikhoza yerekeza kuti kutsogolo kumene anali ndi zaka 25 or 20 zakuti akanatha kupanga bendale mwina kudzakhalanso mwina mtsogoleri wa dziko linolo mulungu akanakonda. Zimene zikanathandiza kuti mwina maganizo awo okhudza chitukuko akanakhala ndi mpata okwanira onse kuti agwiritse ntchito ngati president kutsogolo kuti akanadzakhala president, zimene zikanapindulanso mwina amalawi ambiri. China, Achilima anali ngati pa chizungu inspiration, anali munthu woti olimbikitsa pokungomuona ndi kumva mbiri zake kwa anyamata ambiri, kufa anakhala vice president ali zaka mwina zocheperapo, mwina atamufika kumene fude ngati sindikuchima anakhala vice president. And kunthawi imene jayo anali munthu woti kuoneka nyamata, and ambiri tikamuona ndimati zothekaso munthu zaka zochepa chonje kukhala vice president. Komanso akakhala vice president anakhalapo maudindo akuluakulu kwambiri, ali zaka 30 kuti anakhala mkulu wa kampani ya Airtel kumene ndesa kampani yaseja muno Malawi, ali zaka zachichepere kwambiri. So even mbiri yawo yokha kungoyang'ana ndikumuona kuti munthu wake ndi uyu, zimapereka chilimbikitso kwa anthu kuti tisamadziberere, tisamadziyang'anire pansi, titha kupanga zimene ife timaona ngati sitingapange. Komanso anali munthu wophunzira bwino. Saulos Chilima anaphunzira za chuma, komanso ndi knowledge management, zopanga zoyang'anira mwina maphunziro osiyanasiyana amene anthu ayika pamodzi. Maphunziro amenewo ndiwoti zina mwa zimene anaphunzira zimene amadziwa ndi zimene anali nazo asanazigwiritse ntchito. Moti kuti mwina pakanakhala kuti kunali mwayi kuti akhalabe moyo kwa zaka zingapo zopita kutsogoloku,
tikanazoona kuti kodi phindu la maphunziro awo pa utsogoleri ndi lotani, zonsezo sizakwanisa kuona ifa apita nazo. Nde tikayang'ana kuluza kumene taluza ndi kuluza kwakukulu, tataya kwakukulu kuti mina sitingathe kupanga asesi kapena kuti kuyerekeza kuti taluza kochuluka bwanji kufikira mlingoti mmene zilili pakali pano. Ndiye mdati muyankhule ku mtundu wa Malawi kuti muwauze munyengo imene tilino ndi mmene zinthu zilili, mungalangize Amalawi kuti chani pa nyengo imene pakuveka zoyankhula zina ndi zina, manong'onong'o ndi zina ndi zina, nanga si anthu analandale zona anthu ena mbakulemba zina ena koma mwina madera osiyanasiyana amene amakhala anthu akambirana kumaka ngati kuti zomakayikirana kuti mwina iyi si ngozi ya chilengedwe. Ndimafuna ndinene kunena kuti ngozi ya ndege siyoyamba kuno ku Malawi, kuti ndife oyamba pa dziko lapansi apa. Paite ngozi zambiri za ndege mwina si pakatipa siwadusizaka mwina 5 or 3 osachitika ngozi ya ndege. Tikumo kama za mwezi otha omwe umene president wa ku Iran, president wa tunthu anamudwa pa ngozi ya ndege. Ngozi yeso yofanana amini ngozi yake komanso mtundu wa ndege wake size yonjani kufananaso ndi wakuno zifukwa zake zofananaso kuti nyengo sinali bwino. So tamana president akumwalira ndi Iran ndi dziko loti kuyerekeza ndi Malawi ndolemera ndipita za nkhondo zokwanira ali ndege zambiri koma ngozi inachitikirabe president wa tunthu ndi kumwalira. Paitikaso ngozi zambiri zimbiri zimene mumazidziwa za ndege pakati pa ndege ku Malaysia inasowa mpaka na pano amati agwira mu nyanja pagwa ndege zambirimbiri. Ndene tikaitenga kuti ndi ngozi, tiona kuti ngozi ya ndege sikoyamba kuchitika ngakhale kuti uno ku Malawi mu nyengo yathu tinena kuti ndikoyamba, koma tisatikayikisa pati ndi ngozi ya ndege iya tione kuti kodi ngozi imachitika ndipo ngozi yachitika monga pamene ingachitika kuna kulikonse. Chachiwiri ndimapempha kuti ndege ikagogena kulikonse pamachitika kafukufuku nthawi zambiri amafuna aone kuti chachitika ndi chani, chinalakwika ndi chani, kapena ndege ili bwanji, inapanga develop fort yanji, ngati inali ndi vuto lanji. Zonsezo zimatuluka after kafukufuku. Ndi anthu akayamba kanong'onong'o kafukufuku osanachitike zimathamwina kupangisa kunena kuti kafukufukuyo athe kusokonekera, kapena kuti anthu akhale okalikira kulandira zotsatira za kafukufuku ifana adayika ndi zina kumtima kwawo zimene anakhonza ndi zimene anamva. Izo zimatha kuononga maubale magulu a anthu kupita mtsogolo. Komanso zimalepheretsa kuti mukonze pamene panakwika chifukwa kuti muli ndi zifukwa zolakwika zokhudza zimene zapangisa kuti ngozi ichitike. Chinanso chimene ndingapemphe chona kuti pamakhala nthawi yopanga ndale m'dziko, komanso pamakhala nthawi yobwera pamodzi ndi kulira zinthu zikakuchitikirani. Ngati pene napangina nthawi ya Cyclone Freddy, nthawi mavuto onse anatigwera pakatipa, kunamwalira ndula zina zikuluzikulu achina Sdigmia, kunamwalira anthu ambirimbiri, komanso kwachitika disaster ambirimbiri achina COVID. Tinabwera pamodzi ngati dziko ndiona kuti tiye ndisiye ndale pambali, tiye ndithandizane kuti tituluke mu nyengo yowawa ngati imene. Ndikanakondanso kuti Amalawi ngati dziko, ngati anthu, ngati mafuko, ngati mitundu abwerenso pamodzi nthawi ino kusatengera zipani zawo. Ndiona kuti ngati dziko tafedwa, kuti munyengo yakufedwayi tilira bwanji, tiziyendetsa bwanji, komanso tichita bwanji kuti dziwe kuti chinalakwika ndi chani, kupangira limodzi ngati anthu posakayikirana. Izo zimene ndikapempha kuti ngati dziko tipange.